Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo oix maiv wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo ih hnoi dauh dauh yiem longx nyei. Benx Ziouv Yesu nyei en bun mbuo aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Yonaa caux Tin-Hungh yangh jauv. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, koi mingh Yonaa da'3 zaang, da'1 taux 10 yiemc. Yonaa da'3 zaang, da'1 taux 10 yiemc. Liuz mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Tin-Hungh mbuox Yonaa zoux haaix nyungc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yonaa aengx duqv zipv Ziouv nyei waac da'nyeic nzunc, Meih mingh Ni^naa^we wuov norm domh zingh ei jienv yie paaiv nyei waac zunh mbuox ninh mbuo. Yonaa ziouc muangx Ziouv nyei waac mingh Ni^naa^we Zingh aqv. Ni^naa^we benx norm hlo haic nyei domh zingh. Yangh jauv jiex nor, oix zuqc longc 3 hnoi. Yonaa bieqc wuov norm zingh aengx mingh yietc hnoi liuz, ninh ziouc zunh mbuox mienh, Aengx maaih 40 hnoi Ni^naa^we Zingh oix zuqc mietc nzengc aqv. Ni^naa^we Zingh nyei mienh sienx Ziouv nyei waac, ninh mbuo yietc zungv ziouc dongh hnyouv zei maiv nyanc haaix nyungc. Yiem zoux hlo jiex taux zoux faix jiex nyei mienh zuqv jienv la'maah ndie-cou. Ni^naa^we Zingh nyei hungh haiz naaiv deix waac, ninh njiec hungh weic jaiv nqoi ninh nyei hungh lui, zuqv jienv la'maah ndie-cou nyei lui-houx zueiz jienv sai-ndui. Ninh yaac bun waac taux norm-norm zingh nyei dorngx mbuox baeqc fingx, Yie hungh diex caux yie nyei jien njiec naaiv diuh lingc. Yie mbuo maiv bun haaix dauh nyanc haaix nyungc, maiv bun haaix dauh hopv haaix nyungc. Liemh saeng-kuv, ngongh, ba'gi yungh maiv bun nyanc maiv bun hopv. Liemh mienh liemh saeng-kuv oix zuqc buix jienv la'maah ndie-cou. Dauh dauh oix zuqc jorm hnyouv daux gaux jouh Tin-Hungh. Mbuo zoux waaic nyei jauv yietc zungv oix zuqc guangc nzengc. Nziex Tin-Hungh oix tiuv ninh nyei za'eix maiv qiex jiez mbuo, mbuo cingx daaih maiv zuqc daic mv bei. Tin-Hungh buatc naaiv deix mienh goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux waaic nyei jauv, ninh ziouc tiuv ninh nyei za'eix. Zinh ndaangc ninh gorngv oix mietc naaiv norm zingh nyei mienh, mv baac ih zanc ninh maiv mietc aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Naaiv douc Ging-Sou tengx mbuo aengx bieqc hnyouv Tin-Hungh gauh longx jiex. Yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux Tin-Hungh se hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh se korv-lienh haic mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh se dongh guangc mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz wuov dauh Ziouv. Mbuo maaih camv nyei hiuv duqv mbuo maaih zuiz nyei, hiuv duqv mbuo benx zuiz nyei mienh. Mv baac maaih deix mienh muoz-doic maiv bieqc hnyouv laaic duqv mbuo maiv maaih zuiz, se laaic duqv mbuo maiv daix mienh, laaic duqv mbuo maiv pienx mienh, laaic duqv mbuo maiv hienx mienh nyei auv, laaic duqv mbuo maiv hienx mienh nyei nqox, laaic duqv mbuo maiv zioux mienh, laaic duqv mbuo maiv gorngv-baeqc, laaic duqv mbuo maiv zoux zaqc, mbuo ziouc maiv maaih zuiz aqv. Mv baac Ging-Sou se maiv zeiz hnangv naaic nor njaaux mbuo. Ging-Sou maiv zeiz hnangv naaic nor gorngv mbuox mbuo. Ging-Sou gorngv laaix mbuo nyei ong-taaix gux-taaix-ngaeqv, Aa^ndam caux Haawaa, zoux zuiz dorngc liuz Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih zuiz daaih, mbuo lungh ndiev mienh yietc zungv caux jienv maaih zuiz. Mv baac Tin-Hungh za'gengh oix guangc mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh maiv oix bun mbuo lungh ndiev mienh zuqc dingc zuiz. Mv baac mbuo dauh dauh mienh ndongc haaix yaac oix zuqc zoux mbuo nyei buonc nyei. Mbuo nyei buonc se dongh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc wuov aqv. Daaih hnangv mbuo yiem naaiv lungh ndiev fai yiem naaiv baamh gen mbuo zoux dorngc sic mi'aqv nor, ndongc haaix mbuo zungv oix zuqc mbenc sung. Se gorngv mbuo maiv mbenc sung mbuo nyei sic nor, mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc dingc zuiz aqv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Se gorngv maaih dauh mingh wuov ndiev mungv, mingh wuov hei gu'nyuoz, ninh mingh zoux zaqc nimc mienh nyei fai nimc janx nyei ga'naaiv, liuz dongh maaic huox fai baav huox wuov dauh ziouv ziouc buatc ninh zoux zaqc, ninh ziouc mbuox hungh jaa nyei baeng daaih zorqv jienv ninh, dorh ninh mingh wuonx loh aqv. Ninh zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc, se gorngv ninh oix duqv cuotv loh nor, ndongc haaix ninh zungv oix zuqc ndortv nyaanh bun hungh jaa. Ninh oix zuqc ndortv nyaanh jaauv dongh ninh nimc nyei ga'naaiv. Ninh oix zuqc zoux ziex nyungc sou, zoux ziangx nzengc, dongh ninh mbuo baac ninh nyei zinh. Ninh oix zuqc jaauv sung nzengc. Ninh caux hungh jaa zoux horpc, caux wuov dauh pou-ziouv zoux horpc mi'aqv, ninh cingx daaih haih duqv cuotv. Ging-Sou gorngv mbuo dauh dauh baamh mienh mbuo za'gengh dorngc Tin-Hungh ndo haic. Mbuo nyei zuiz hlo haic, mbuo nyei zuiz hniev haic. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nor, mbuo zungv maaih hnoi zuqc dingc zuiz. Maiv gunv Tin-Hungh maiv baatc mbuo nyei zinh, Tin-Hungh maiv baatc mbuo nyei nyaanh, Tin-Hungh maiv zorqv mbuo mingh wuonx loh, mv baac ndongc haaix mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv zipv mbuo nyei Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh cingx daaih guangc nzengc mbuo nyei zuiz, yaac aengx fioux mbuo benx cing-nzengc mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien aqv. Weic naaiv dongh a'jang mbuo doqc jiex daaih wuov deix Ging-Sou cingx daaih bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic Ni^naa^we Mienh. Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic Ni^naa^we Mienh. Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv oix guangc Ni^naa^we Mienh nyei zuiz. Yiem naaiv Yonaa Sou da'3 zaang se maiv porv mengh gorngv Ni^naa^we Mienh zoux haaix nyungc zuiz, Ni^naa^we Mienh zoux dorngc haaix nyungc sic. Mv baac Ging-Sou kungx gorngv ninh mbuo nyei zuiz hlo haic, se laaix ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic nyei sic buangv nzengc Ni^naa^we Zingh. Mv baac yiem Naa^hum da'3 zaang da'1 taux da'4 yiemc gorngv mengh nyei mbuox mbuo gorngv ninh mbuo zoux nyei waaic sic se dongh haaix nyungc jauv. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Naaiv yiem Naa^hum da'3 zaang da'1 taux da'4 yiemc hnangv naaiv gorngv, Guoqv jienv mienh nyei nziaamv nyei zingh oix zuqc kouv aqv. Maaih gorngv-baeqc nyei sic caux luv mienh nyei ga'naaiv buangv nzengc. Caangv nyei sic yaac maiv dingh. Muangx maah! Biaav-bin nyei qiex mbui fiuv-fiuv nyei, cie yienh guinh-guinh njapc-njapc nyei, maaz tiux mingh lopc-lopc nyei, mborqv jaax nyei cie nji njungx njapc nyei, geh maaz baeng tiux mingh mborqv jaax, nzuqc ndaauv zaengh-zaengh nyei, cang nji njungx njapc nyei, zuqc daix nyei mienh ndui-ndui wuov. Janx-daic nyei sei maiv haih saauv maiv zienx. Mienh zungv ndiqv zuqc sei ndorpc. Ni^naa^we hnangv naaiv nor zuqc daaih, weic zuqc ninh hnangv maaic sin nyei m'sieqv dorn maaih hienx nyei sic camv. Ninh zoux nzueic yuoqc mienh, bungx faatv baeng mienh zuqc mietc. Ninh bangc ninh hienx nyei sic bun ziex norm guoqv zuqc maaic zoux nouh, yaac longc ninh nyei faatv nduov maanc fingx. Ging-Sou gorngv Ni^naa^we Zingh se benx yietc norm hlo haic nyei zingh. Yiem wuov gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc nor, wuov norm zingh za'gengh hlo haic, wuov norm zingh nyei mienh za'gengh camv haic. Yiem mbuo ih jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Se gorngv haaix norm zingh hlo, haaix norm zingh mienh camv nor, maaih ziex nyungc yaac longx nyei. Hnangv mbuo lorz gong zoux nyei jauv yaac gauh hungh hec, mbuo zoux saeng-eix maaiz maaic yaac gauh hungh hec. Mv baac dongh wuov norm ziangh hoc yaac maaih ziex nyungc waaic nyei jauv yiem domh zingh gauh camv jiex. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ni^naa^we Zingh nyei mienh zoux waaic sic nyei jauv za'gengh camv haic. Mv baac Ging-Sou gorngv maiv nzengc. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv nqaengc nyei wuov deix mbuo saauv daaih se maaih 10 nyungc jauv. Da'yietv nyungc, ninh mbuo daix mienh yiem ninh mbuo nyei zingh camv haic, zuqc ninh mbuo daix wuov deix mienh nyei nziaamv ziouc guoqv jienv ninh mbuo nyei zingh. Da'nyeic nyungc se ninh mbuo gorngv-baeqc. Da'faam nyungc se ninh mbuo luv ga'naaiv. Da'feix nyungc se ninh mbuo caangv ga'naaiv nyei jauv. Caangv ga'naaiv caux luv ga'naaiv da'leih mv go nyei. Da'hmz nyungc ninh mbuo longc biaav-bin mborqv mienh lo haaix. Da'luoqc nyungc ninh mbuo daix mienh nyei jauv. Da'cietv nyungc ninh mbuo longc nzuqc ndaauv daix mienh. Da'betv nyungc ninh mbuo bungx faatv hoic mienh, bungx faatv mietc mienh. Da'juov nyungc ninh mbuo nduov mienh zuqc maaic zoux nouh. Da'10 nyungc ninh mbuo bungx faatv nduov maanc fingx mienh. Mienh muoz-doic aac, naaiv nzunc mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Tin-Hungh zoux haaix nyungc maiv buangv hnyouv Ni^naa^we Zingh nyei mienh? Tin-Hungh zoux haaix nyungc qiex jiez oix dingc Ni^naa^we Mienh nyei zuiz? Mv baac Tin-Hungh se hnamv mienh nyei Ziouv. Tin-Hungh se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Tin-Hungh se benx baengh fim nyei Ziouv. Tin-Hungh oix dingc haaix dauh mienh nyei zuiz, Tin-Hungh zungv bun ziex nzunc wuov dauh mienh maaih qangx goiv hnyouv zoux horpc. Weic naaiv Tin-Hungh oix dingc Ni^naa^we Mienh nyei zuiz. Tin-Hungh cingx daaih fungx ninh nyei bou, Yonaa, mingh zunh doz kuinx ninh mbuo ndaangc. Mbuo jangx duqv Yonaa da'2 zaang wuov, Yonaa goiv hnyouv liuz, Tin-Hungh yaac guangc Yonaa nyei zuiz. Tin-Hungh aengx hatc domh mbiauz, bun domh mbiauz lov Yonaa cuotv wuov mbienx daaih aqv. Dongh Yonaa yiem koiv-ndoqv, yiem domh mbiauz nyei ga'sie daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Yonaa ganh laengz jienv gorngv ninh oix muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Hnangv naaiv, taux naaiv Yonaa da'3 zaang, Tin-Hungh ziouc paaiv Yonaa mingh Ni^naa^we zunh doz. Yonaa ziouc ei ninh ganh laengz nyei waac yaac muangx Tin-Hungh nyei waac ziouc mingh Ni^naa^we wuov zunh doz aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx njaaux duqv haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo dauh dauh Giduc Mienh maaih deix yienh normh hoz, maaih deix mengh normh hoz. Dongh mbuo nyei sin zaangc wangc siangx nyei ziangh hoc, dongh mbuo longx nyei, mbuo henv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh paaiv gong bun mbuo zoux, mv baac mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv zoux. Mbuo jaiv sin, mbuo lorz jauv mingh, mbuo lorz jauv biaux hnangv, mbuo maiv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mienh muoz-doic aac, nziex meih oix dau gorngv, yie yietc liuz maiv haiz Tin-Hungh mbuox jiex yie zoux haaix nyungc. Se gorngv Tin-Hungh mbuox yie zoux haaix nyungc nor, yie zungv oix muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih mbuo haaix dauh yiem hnyouv hnangv naaic hnamv cuotv daaih, mv fai yiem nzuih gorngv cuotv daaih nor, dongh Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei gong, dongh Ging-Sou paaiv mbuo zoux nyei gong, mbuo maiv funx Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo fai? Mbuo maiv funx Ziouv Yesu paaiv mbuo zoux fai? Yonaa wuov jaax lungh ndiev ninh maiv maaih nzoih Ging-Sou. Ninh maaih loz-ngaengc waac camv-buonv nyei, mv baac siang-ngaengc waac ninh yietc buonv yaac maiv maaih. Loz-ngaengc waac ninh yaac maiv gaengh maaih nzoih. Mbuo yaac jangx duqv yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, haaix zanc Tin-Hungh paaiv ninh nyei gong-mienh mingh zoux ninh nyei gong, paaiv ninh nyei bou mingh fu-sux ninh nor, Tin-Hungh zungv yietc zaqc gorngv mbuox ninh mbuo. Wuov nyungc aengx maaih diuc ni, doix zuqc mbuo nyei jiu-baang nyei fin-saeng fai mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox, fai mbuo nyei jiu-baang bieiv, mv fai mbuo nyei jiu-baang doic dongh hnamv Tin-Hungh nyei wuov deix heuc mbuo zoux haaix nyungc gong nor, meih hnamv daaih ndongc haaix yaac maiv zeiz Tin-Hungh bun ninh mbuo buatc meih haih zoux duqv naaiv norm gong, ninh mbuo cingx daaih lorz meih, ninh mbuo cingx daaih tov meih zoux fai? Mbuo yaac jangx duqv yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex, dauh dauh dongh ninh mbuo oix duqv zoux hungh diex gunv I^saa^laa^en Mienh, dorh I^saa^laa^en Mienh nor, Tin-Hungh zungv paaiv ninh nyei douc waac mienh mingh orn ninh mbuo ndaangc liuz, ninh mbuo cingx daaih haih duqv zoux hungh diex hnangv. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex zoux nyei gong se maiv zeiz kungx goux baeqc fingx hnangv. Mv baac I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex maaih buonc oix zuqc ndaam-dorng. Ninh mbuo oix zuqc dorh jienv I^saa^laa^en nyei mienh hnamv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh. Mbuo yaac jangx duqv yiem Gong-Zoh da'6 zaang wuov deix siec dauh gong-mienh yaac jiu-baang doic ginv ninh mbuo daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux Ziouv Yesu nyei gong. Hnangv yie ganh nor, yie sienx gorngv maiv zeiz nzunc-nzunc Tin-Hungh paaiv mbuo zoux ninh nyei gong yangh mbuo nyei jiu-baang bieiv fai mbuo nyei jiu-baang fin-saeng fai yangh mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox daaih. Mv baac yie sienx gorngv maaih ziex nzunc za'gengh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux ninh nyei gong yangh mbuo nyei jiu-baang nyei fin-saeng, yangh mbuo nyei jiu-baang bieiv daaih. Maaih deix se dongh mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh oix mbuo zoux ninh nyei gong, oix mbuo fu-sux ninh, yangh Tin-Hungh ganh nyei waac se dongh Ging-Sou wuov daaih mbuox mbuo. Mv baac maaih deix Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix, bun mbuo hiuv duqv ninh oix mbuo zoux ninh nyei gong yangh mbuo daux gaux nyei jauv daaih. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv oc. Se gorngv maaih deix mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei fin-saeng, mbuo nyei jiu-baang mienh gox heuc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, tengx mbuo zoux gong yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo yaac mv hiuv dingc gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix fai maiv zeiz nor, mbuo maiv gaengh laengz nzuih yaac duqv nyei, mv baac mbuo maiv dungx gaengh ngaengc. Mbuo tov qangx daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo ndaangc yaac longx nyei. Mbuo maiv dungx gaengh jaa-ndaangc biaux Tin-Hungh, maiv dungx gaengh jaa-ndaangc jaiv sin hnangv da'yietv zaang Yonaa biaux Tin-Hungh wuov nor. Mv baac Yonaa zoux dorngc ninh ginv dorngc, nqa'haav zuov ninh buangh kouv gauh ziex nyungc jauv mi'aqv, oix guangc maengc aqv, ninh cingx daaih laengz muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh cingx daaih laengz mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh zunh kuv fienx bun Ni^naa^we Mienh. Ging-Sou gorngv Ni^naa^we Zingh za'gengh hlo haic. Se gorngv yiem yietc bung zingh mingh dorng wuov ngaanc bung ziqc zingh nor, oix zuqc maaih 3 hnoi jauv. Yonaa ziouc jiez gorn yiem yietc bung zingh mingh yietc hnoi jauv liuz, ninh ziouc jiez gorn zunh doz bun Ni^naa^we Janx. Hnangv naaiv ih zanc mbuo juangc jienv muangx diuh nzung liuz, mbuo daaih aengx borqv jienv gorngv taux Yonaa nyei jauv-louc, weic zuqc naaiv diuh nzung yaac kuinx taux goiv hnyouv nyei jauv. Fim zouv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Naaiv nyei jienv zouv, maaih hnoi maiv zuqc kouv, zoux nyei maiv ganh zungv zuqc nyanc dorngx. Ziouv oix jutv baac, nzengc zoux loz Tin-Hungh bun meih ndau guoqv. Zoux weic ganh nyei se zuiz nyei bou, maaih ganh goiv meih za'gengh zuqc dingc zuiz. Maaih ganh nyei hnyouv zuqc dingc zuiz. Hnyouv biauv nduqc zoux zuiz nyei ndau. Meih hnangv naaiv zoux, duqv Ziouv nyei njien-youh, zingh benx Tin-Hungh nyei ziepc nzaangc nyei. Ging-Sou gorngv, Yonaa zunh doz bun Ni^naa^we Zingh nyei mienh, aengx maaih 40 hnoi hnangv Tin-Hungh oix mietc naaiv norm zingh aqv. Ging-Sou yaac maiv gorngv muonc, mv baac mbuo ndongc haaix zungv hnamv daaih Yonaa gorngv gauh camv jiex naaic. Mbuo hnamv daaih Yonaa ndongc haaix yaac gorngv taux ninh mbuo zoux zuiz, zoux orqv, zoux waaic nyei jauv. Mbuo hnamv daaih Yonaa ndongc haaix yaac kuinx ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh mbuo nyei zuiz se ninh mbuo daix mienh. Ninh mbuo nyei zuiz se ninh mbuo luv mienh. Ninh mbuo nyei zuiz se ninh mbuo zoux faatv nduov mienh, zoux faatv hoic mienh, zoux faatv mietc mienh. Mbuo hnamv daaih Yonaa zungv nzaaux naaiv deix jauv dongh ninh mbuo nyei yietc zungv zuiz nuqv bun ninh mbuo mangc, kuinx ninh mbuo, heuc ninh mbuo oix zuqc dingh, heuc ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv, maiv tiuv ninh mbuo zoux nyei jauv nor, aengx maaih 40 hnoi hnangv, Tin-Hungh zungv oix mietc ninh mbuo nyei zingh, oix mietc nzengc ninh mbuo dauh dauh mienh aqv. Ei Tin-Hungh mangc nor, Ni^naa^we Mienh za'gengh maaih zuiz hlo haic, ninh mbuo maiv lauh zuqc dingc zuiz aqv. Mv baac ei Ni^naa^we Mienh ganh buatc ninh mbuo nor, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo longx nyei, hiuv duqv ninh mbuo nyei zingh hlo jangv nyei, ninh mbuo maaih qaqv maaih lingc zoux ziex nyungc jauv nyei. Se gorngv Ni^naa^we Mienh maiv goiv hnyouv, ninh mbuo oix zorqv Yonaa caa jienv daaih guangc yaac duqv nyei, weic zuqc ninh mbuo maaih qaqv, ninh mbuo maaih lingc nyei. Mv baac ninh mbuo maiv hnangv naaic zoux. Ninh mbuo maiv ngaengc Tin-Hungh, ninh mbuo maiv doix-dekc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo goiv hnyouv nyiemc zuiz yaac guangc nzengc ninh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo yaac tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Dongh longx haic wuov dauh Tin-Hungh, hnamv mienh wuov dauh Tin-Hungh, korv-lienh mienh wuov dauh Tin-Hungh, buatc Ni^naa^we Mienh za'gengh goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, Tin-Hungh ziouc guangc ninh mbuo nyei zuiz, maiv mietc ninh mbuo aqv. Maiv gunv Ni^naa^we Zingh nyei hungh diex zungv maiv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haiz Yonaa zunh nyei doz, ninh ganh za'gengh goiv hnyouv guangc waaic nyei sic. Ging-Sou gorngv ninh yiem hungh weic njiec ndau daaih, aengx zorqv ninh nyei hungh lui-houx tutv nqoi, zorqv la'maah ndie-cou zuqv jienv. Ninh yaac maiv daan ninh ganh zoux hnangv, mv baac ninh njiec lingc heuc jienv ninh nyei yietc zungv jien caux jienv ninh zoux. Ninh aengx caux jienv ninh nyei yietc zungv jien hatc yietc zungv yiem Ni^naa^we Zingh nyei baeqc fingx caux jienv zoux. Corc maiv daan baeqc fingx hnangv, mv baac ninh hatc baeqc fingx caux jienv ninh mbuo nyei yietc zungv saeng-kuv oix zuqc caux jienv zei jienv daux gaux tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Weic zuqc Ni^naa^we Zingh nyei hungh caux jienv ninh nyei baeqc fingx yietc zungv ziepc zuoqv nyei goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux waaic nyei sic, ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh ziouc za'gengh guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei lorqc, naaiv yaac njaaux taux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, yaac njaaux taux yietc zungv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei mienh muoz-doic fih hnangv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac maaih camv nyei mbuo corc zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo corc zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh, mbuo corc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou njaaux mbuo, Ging-Sou zorc mbuo nyei maengc se dongh naaiv aqv. Mbuo haiz Ging-Sou gorngv taux Ni^naa^we Mienh goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux waaic nyei jauv. Naaiv yaac dorh daaih njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh zaah mbuo ganh nyei nza'hmien. Meih zaah meih ganh nyei maengc, yie zaah yie ganh nyei maengc. Meih zaah meih ganh nyei hnyouv, yie zaah meih ganh nyei hnyouv. Mangc gaax mbuo nyei maengc maaih zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh nyei fai? Zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc maaih zoux jienv orqv sic mingh nyei fai? Se gorngv maiv maaih, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mv baac se gorngv maaih nor, mbuo yaac oix zuqc hnangv Ni^naa^we Zingh nyei mienh nor, goiv hnyouv guangc mbuo zoux waaic nyei sic, goiv hnyouv guangc mbuo zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Liuz mbuo yaac tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc oix guangc mbuo nyei zuiz aqv. Mv baac se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv guangc mbuo zoux waaic zoux orqv nyei jauv, zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv nor, maaih norm ziangh hoc maaih norm hnoi mbuo zungv zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Yaac fih hnangv nyei, bun taux maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic dauh dauh, se gorngv doix zuqc ih zanc meih muangx jienv naaiv dienx taaih nyei waac nor, oix mbuox meih gorngv, Tin-Hungh yaac hnamv haic meih. Tin-Hungh yaac korv-lienh haic meih. Tin-Hungh yaac oix meih caux ninh zoux horpc. Tin-Hungh ziouc oix guangc meih nyei zuiz fih hnangv nyei. Meih mbuo maaih camv nyei maiv zeiz hnangv Ni^naa^we Janx wuov nor daix mienh, yaac maiv zeiz mingh luv mienh nyei jiem-nyaanh, yaac maiv zeiz mingh caangv mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Maaih deix se meih mbuo zaangc mienv, meih mbuo sipv jienv mienv nyei, mv baac meih mbuo yaac maiv zoux faatv hoic mienh. Meih mbuo maiv mingh zoux faatv nduov mienh, maiv zoux faatv hoic mienh, mietc mienh. Mv baac maaih deix m'nziex za'gengh zoux waaic zoux orqv nyei sic, m'daaih hnangv Ni^naa^we Janx zoux wuov nor. Mv baac mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih mbuo zoux sic ndongc haaix waaic, ndongc haaix orqv, ndongc haaix nyei ciouv, Mv baac da'faanh meih goiv hnyouv guangc meih zoux waaic nyei sic, aengx tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, aengx zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, Tin-Hungh ziouc oix guangc nzengc meih nyei yietc zungv zuiz hnangv ninh guangc wuov deix Ni^naa^we Janx nyei zuiz nor. Weic zuqc Tin-Hungh se dongh hnamv mienh nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh se dongh korv-lienh mienh, guangc mienh nyei zuiz wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei dorngx se dongh naaiv. Se gorngv mbuo zoux jienv zuiz mingh, dorngc jienv Tin-Hungh mingh, mbuo yaac maiv goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz, mbuo yaac maiv goiv hnyouv guangc mbuo zoux waaic zoux orqv nyei sic, yaac maiv hnamv taux bangc Tin-Hungh, maiv hnamv taux sienx Tin-Hungh nor, taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi nor, maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih dorngx kaux aqv. Naaiv zaang mbuo hiuv duqv gorngv Yonaa caux Tin-Hungh yangh jauv. Dongh Yonaa caux Tin-Hungh yangh jauv nyei ziangh hoc, ninh zoux nyei jauv, ninh zoux nyei sic se ei Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh yaac ceix en bun ninh, Tin-Hungh yaac bun ninh zoux nyei gong ziangh biouv gitv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, mbuo nyei maengc mbuo yaac horpc zuqc hnangv naaic nor, zuotc jienv Yonaa caux Tin-Hungh yangh jauv. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh yangh jauv nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo yaac oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei eix. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux horpc Tin-Hungh nyei eix nor, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun mbuo, yaac tengx mbuo yiem seix zaangc zoux nyei sic haih ziangh biouv gitv. Gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc jauv yangh nor, mbuo zoux nyei sic zungv oix horpc Tin-Hungh nyei eix. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei eix nor, Tin-Hungh zungv oix ceix fuqv bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jauv. Maiv gunv mbuo zoux gong fu-sux Tin-Hungh fai mbuo yiem seix zaangc mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, Tin-Hungh zungv oix ceix fuqv bun mbuo nyei. Mbuo caux Tin-Hungh juangc jauv yangh nor, m'daaih hnangv Yo^han 15 zaang gorngv wuov nor, mbuo zoux a'ngunc nquaah, Ziouv Yesu zoux mbuo nyei a'ngunc hmei. A'ngunc nquaah ziangh jienv a'ngunc hmei ziouc haih ziangh biouv gitv aqv. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo dauh dauh koi dienx taaih muangx oc. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh liuz dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Mv baac oix dorng naaiv mbuo muangx diqv dien naaic nqanx ziangh biouv gitv nyei nzung. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv zuotc haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. Gorngv meih mbuo yaac ziangh jienv yie, yie waac yaac ziangh jienv meih, meih tov haaix nyungc ziouc duqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, ziouc bun mienh taaih zangv diex, meih ziouc benx yie sai-gorx. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv zuotc haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. O Singx Lingh nyei biouv dongh naaiv, hnamv mienh yiem youh baengh orn, maaih hnoi laanh korv-lienh laanh.